Достар, бұл ойынды біз кешегі стримде ойнаған болатынбыз. Өте қызықты өткен ойын болды. Достар, соңына дейін қарауға кеңес берем. Мен стримнен алынған видеоларды мен YouTube-қа салмайтын едім. Бірақ осы ойынды, яғни стримде болған осы ойынды кесіп алып, сендерге арнайы видео қылып көрсетем деп шештім. Өйткені бұны барлықтарың көруге лайықтысыңдар. Бұл видео лайықты, чтобы оны көруге адамдарға. Так что, достар, бәріміз қараймыз, соңына дейін қараңдар. Интрига ең соңғы секундқа дейін болады. Басынан соңына дейін мұқият қараңдар. Бұл видеоның спонсоры BrixBet компаниясы. Nonikezit деген промокодпен сендерге бонус береді. Сілтемесі комментарияда. Simple короны. Давай. Бегірмей алтықы. Ой, күрсім бе. Айбай, так ұзақ бұл көтті жеген. Грант, салам алейкум. Саранхе дейді. Саранхе. Саранхе не деген сөз ол? Проект апен. Сен бұл? Сен жаңа соңғы заданиең бар ғой? Мен қарсан келген кезде. Қайт заданан орын ар жағындағын ба, бер жағындағын ба? Ана, топ леван толтыр басын жүрсін, ана. Иә. Люблю деген ба? Нарас, давай сен өз-өзіңе саморепорт қылай, саған бері салай. Давай. Сосын контролник. Нарас онда. Нарас ба? Я, Нарас. Бұл нені теманы бастайтын, ода шапалақ бастап тұр, да? Знаешь? Шапалақ, е. Бұл саморепорт болды. Мейл. Бір кеншін даптан Нарас ол шықсы. Аллахин, год оласын, Нарас. Ёма, камера дұрыс болмай кетіп тұр ғой бізде. Камера шайып кетті ғой, брат. Көк кім анау қашып баратқан? Бер кел. Бұрыу, әдей жүндеме атыр. Е, наяқта тұр. Шапалақ, мен тұрмын, қайттан кірмедің ба? Тик-токқа беле жүріндіш, мен запис қылып олайын камерадан түсірттім. Жүстейді. Тик-токқа беле жүріндіш. Опа. Саранхе. Опа. Саранхе. Па-па-па-па. Атаң басын. Ана. Бір орында тұрып несетін же, жүретіндер бар. Ал камераны алып қарамай тұрмын. Ал давайте өлтіріңдер біреуін, бір-біріңе бәле жағындар. Тез өлтір. Өлтір, қарамай тұрмын мен камерадан. Босай, тез. Шапалық жамады кетті отырасын. Мен. Жеке, камерадан қарамай тұрмын. Өлтірсеңдерші, бір-біріңе бәле жағасыңдар. Мен сені қайсысына сенерім білмеймін ғой, мысалы. Давайте камера қара, өшіп тұр. Камераны қос. Эй, бұрып қалды анау. Жүгір, тұрып. Тұрып жатыр ана жерде, бол. Болды ғой сіз кім екен, тапқан шығарсыңдар. Кім мынау? Сіңген шығарсыңдар. Бол деген. Ақталындар ал. Сазан, либо Simple, кім? Менде қақпай қашып жүр ғой. Simple тупидетпесе қалай сен? Бұл енді шапалақ, енді логично ғой. Не, Сазан қасында болды шапалақ деген. Болды. Бақса кім? Simple явно ғой, бұл шапалақ дей ма? Шапалақ деп. Simple шапалақ ол явно деп айтшы.
Достар, дәл осы моментте мен уже түсіндім сатқын симпл екенін, уже 100% білдім сатқын симпл екенін, бірақ мен білгенімді оларға білдірткен жоқпын, айтқан жоқпын, симпл мен біліп қойдым деп, мен до конца өзімнің симпл екенін біліп қойғанымды ешкімге айтқан жоқпын, бірақ мен де рөлге кіріп, өтіріктен білмей жатқан адамдар сияқты рөлге кірдім да, кім сатқын деп, ойын қызық болсын деп до конца білдірткен жоқпын. Сосын бірден симплге өзімнің дауысымды беріп жіберген жоқпын. Бірақ бақса симплға дауысын береді. Мен симплға дауысымды беріп ойынды аяқтап тастағым келген жоқ. Бірақ симпл екенін біліп отырдым, достар. Ана бақса деп ойлайды симпл. Сен точно сен емессің ғой симпл. Я потому что мен үстігері қашып кеттім ғой камерасы. Мен, короче, камераны отключать еткен кезде. Эй, Нони. Мен үстіне кетіп қалдым ғой, қайтадан астына түстім. Мен оң жақта тұрдым мынау. Мен білмеймін, камера қараған жоқпын мен. Кім? Сен қарап тұр едің ғой, тупой. Айттым ғой, өлтіріңдер, қарамай тұрмын деп. Камера өшіп тұрды ғой сол кезде. Мен қараған жоқпын шынымен. Кім өлтірді мысалы қазір? Оля. Онда симпл астынан көтеріліп кетті соңғы кезде. Сосын? Сосын? Баксаның өзі сияқты е, симпл е? Айналдым, мен оң жаққа қарай бүйтті. Симпл. Бір сөздер. Стоямай қалған ғой. Ай ба. Соло, жаман сен. Ай стоямай. Баксама бұл? Қумай. Нонино, а ты че, симпл? Кім мынау? Симпл, сен айтшы, кім бұл? Мына шайқшы рас. Точно отвечать етесің ба? Баксама, симпл сен ба? Баксама. Сен сұрап отқанбыз. Ау. Ау. Бұл симпл. Мен айтып отырмын ғой, жаңа үстіне кетіп қалды ғой симпл. Дали өзі жүрші. Айналып ше. Сосын не істеп кетті мына екеуі дедім да, сосын үстіне көтерілдім. Мен скип басам, мен скип. Қараса, саран хе. Аригато, дүс, симпл. Қас! Пас. Задание орындап, сен де шеш, кімде задание қалды? Сиеті. Қас! Қас! Ваше ұстатпа, бақса. Бақса қас. Бақса қас. Эй, жүндесе тупой. Қас. Эй, неге жүндемеген оны? Сен ғой, мен жүндеп отыр едім ғой. Қас. Бақса қас. Бақса, шыдашы, мен баратырым, басам, бақса, басам. Уф. Уф, деп қат симпл. Кім бұл? Сен достар, осы жерде тағы да мен өтіріктен рөлге кіріп, кім екенін өтірік білмей отырым, бірақ мен білемін симпл екенін. Тағы да ешкімге айтқан жоқпын, ойын қызық болсын деп тағы да жалғастырдым. Өзіме дауыс беріп жібердім, чтобы бәрінде бір-бір дауыстан болып, ойын тағы да жалғассын деп. Әрі қарата көреміз достар, қазір одан да қызық болады. Мен оны симпл басалмады, походу КТ-де болды деймін ау. Сен шығарсың, мені алдап отқан. Мен атыңды ма? Атыңды ма? Мен болсам, мен біліп отырмын бәрін. Ана ема симпл мен сазан арасын, е, отсаласын, ё-май. Сөйту. Симпл, маған қарашы, симпл. Не үшін ол бақса? Сон айтшы. Потому что дейм ана камераны отключай дейтсанда, ана шапалап бақса дейін ағарай жүріп кетті. Қаққа жүріп кетті. Астыға қарай кәдімгіні. Мен үстіге. Бақса, не үшін ол симпл? Мен оң жақта болдым ғой, тупой. Мен ана саботаж болып су жерде жөндедім, и оң жақтарда жүрдім мен. Бақса, бағана сен столовойда тұрдың дедің ғой. Иә, а оның алдында, иә, мен жаңа столовойда су кезде атам көтерілді, атучев. Кімге береміз? Симплға ма? Мен бірінші атучев дедім. Қараған, қарамаған білмеймін мен сені. Тауып берейін ба, Нони? Окей, давай, гал дауыс берейік. Дауыс бер, сайлау, давай, кет. Бүйтпеш. Нони, мен саған берген жоқпын, отвечаю. Бақса, мал, сен маған бердің дауысты. Нони, мен саған берген жоқпын. 10 секунд күте тұр екен, мына кеш мен қасып. Бақса. Ай бай. Қаш, бақса, қаш. Ой, надо. Бақса, қаш. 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 Я, ну, 2 метр болса. Дәл жанан деген ғой. Қас, келатыр анау. Қас.
И? Бакса, бакса, а ты че? Шыменде, симпл сен болсаң, өзің дауысты баспайсың ғой, сен өлтіретінен ғой симпл сен болсаң. Демек бакса ғой. Yeah. Вот. Мә, бакса маған берген жаңа бәсе. Мони, қарашы, мони. Ол саботажды басқанда, қараса біз екеуміз бар жөндедік, дұрыс па? Таш. Ну, не сен специально тупить этот свой. Ой, мен вообще симпл. Симпл. Қарашы, сен грамотно істеп отырсың ғой. Мен кәдімгідей шоқ болып отырмын ғой, сен кәдімгі ойнап отқаныңа ше. Е, қойшы. Бакса ма, симпл ма? Ноне, өзім олында. Ноне, мен сен екілі самайын ба жаңа сабатасы оған кезде? Ана, неге есіме түсіпті екінен дәрі? Білем қой оны. Ноне. Бакса олса ше, нұра саған көтін береді аты че. Ема, кімге дауыс береміз? Айтындашы маған. Кімге бердің сен болсын? Ноне, тупит етпе. Айтпандар, ішкімге айтпандар, кімге дауыс береміз? Ноне қазір, қайттан өзіне беріп, қайттан ойнау мүмкін. Дөзі, жасқа пел от. Е, Ноне, өзіңе бердің мәне? Еме, бақсаға бердің мә? Міне осы моментте достар, мен ойын тағы да жалғасын деп өзіме дауыс берем. Бакса симплге берген, симпл баксаға берген. Мен өзіме дауыс берем де әдейі. Сосын ойын жалғасын деп өзіме беріп қасам, ойын багават етіп кетеді де, менің дауысым өзіме емес, баксаға беріліп кетеді. Сөйтіп баксада екі дауыс болып, баксаны біз симпл екеуміз, баксада дауыс көбейіп кетеді де, и ойын сонымен аяқталады. Уф. Тумасы, туп. Е, симпл ғой, ну. Дайындалу. Ойын аяқталып, уже ойынның нәтижесі шыққан кезде мен шок болдым достар. Ол сөйтсе симпл емес, бакса екен ғой сатқын. Ойынның багават етіп кетіп, менің дауыс, өзіме дауыс берген дауысым ойынның бак болуымен баксаға беріліп кеткені бізге плюс болды. Ол керісінше бізге жақсы затты алып келді. Яғни сатқын бакса екен, баксаны біз ұстап алдық. Осындай өте қызықты концовкамен бітті. Мен кәдімгідей шок болдым ғой. Ноне, біз сіздерге бір симпл екен плюс дейді. Қарындар, ей, тұрта, жеген. Сен бірдеңе айтпай тұр, Нұраз. Мен осы қазір тағы да әдейі ойынды создырам деп өзіме дауыс бердім, баксаға беріліп кетті. Прикинь, неге? Я мышқуат, но не, типа, өзіне бассам, баксаға қарай басылып кетеді. Бірген бакса, мен өзіме бердім, тағы да ойынды создырам деп. И мен бұл жерде симпл деп ойлап отырмын ғой бағанадан бері. Бірген, мәссаған, жаңа мен тағы... Точно сен құрттың бұл жерде енді. Нұрас көтіндай не бір. Бакса? Тұпы сен неғып өлтірмедің мені? Айдей, Ноне деген баксан, несіне анакондасын дәуіңізге. Мен бағанадан бер қызықтырып ойнатып отырмын. Солғы, сен қызықтырдың, и мен де қызықтырып әдейі бағана өзіме бердім мен. Бағана өтіріктен скипті бастым ше, мен ше. Екі раунд подряд әдейі создырдым, и тағы да создырам деп осы қазір өзіме берем. Стримнен қара, мышқым өзім денеме апарам да, өзіме берем ғой. Сөйтсем сағаңды кетіп қалды, шоқ болып қалдым резко. Қысмайсыз деп. Қызығы жеге, мен бағанадан бері симпл деп ойлап отырмын, шынымен симпл деп ойлап отырмын. Бірақ симплге әдейі берген жоқпын да, симплге бермей қызық болсын деп өзіме берсем, сөйтсем баксаға бакпен беріліп кетеді, шынымен тапқансың ғой. Мә, бакса мал екенсің ғой. Менің қасымда жүрді, менің қасымда электричествоны жөндеп жүр ғой бакса мал. Мен симпл дұрыс ойнай алмай, енді көп ойнаған жоқ, дұрыс ойнай алмай бізді келіп килл өлтіру керек екен білмейді ғой деп шынымен өлтіру керек екен білмейді ғой деп симпл деп ойлап отырмын ғой. Бірген ема баксада қашып жүр ғой. Жестко. Амонгас достар, әдемі ойынмен аяқталды. Топ прям. Я, достар, осында керемет видеоны мен сіндерге көрсеткім келді. Видеоға лайктарыңды басындар. Кім арнаға жазылған жоқ, жазыламыз. Колокольчикті басамыз. Уведомленияны қосындар. Сіздермен бірге болған Нони келесі видеоларда көрсеткенше. Сау!